¿Cómo calcular el amperaje para tus electrodos según su diámetro? Aquí te lo explico. Multiplica el diámetro del electrodo en milímetros por 35 y tendrás un amperaje aproximado para empezar. Por ejemplo, con uno de 2 milímetros, trabaja unos 70 amperes. Si es de 2.5 milímetros, usa cerca de 90 amperes. El de 3.2 milímetros va perfecto con 110 amperes. Y el de 4 milímetros, alrededor de 140 amperes. Este cálculo es ideal para electrodos como el 6013, que es muy usado en herrería y trabajos generales. Y recuerda que el amperaje también depende de la posición, tipo de electrodo y espesor del material, pero esta fórmula te da un excelente punto de partida. Si quieres más consejos sobre soldadura y herramientas especializadas, sigue a OASA Norte.